On essaye? Alors. Yeniwe amongisi nombolwani. Inderowe ayanowe amongisi nombolwani. Ayoko yeniwe sabina nimbolo. Yeniwe mambizani tango sale samba. Yeniwe obago. Yeniwe amongisi nonerembiambie. Inderowe ayanowe amongisi nonerembiambie. Ayoko yeniwe sabina nimbolo. Yeniwe mambizani tango sale samba. Yeniwe awungwe. Yeniwe amongisi nombolwani. Inderowe ayanowe amongisi nombolwani. Ayoko yeniwe sabina nimbolo. Yeniwe mambizani tango sale samba. Salé samba. Salé samba. Salé samba. On vous disait bonjour. Mbolo chez nous, ça veut dire bonjour ou bonsoir. Et je vous demandais, est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Oui. Le i, ça veut dire oui. Est-ce que ça va? Oui. Et je vous demandais, vous êtes là? Indero, ce sont les amis. Ayano, ce sont les parents. Ayuro, c'est les gens nobles. C'est que vous êtes, quoi. Yeniwe amongisi nonerembiambie. Un vent chaud serpent de la surface de la terre, flirte avec les fleurs, la caresse, la frôle, puis la conduit à la timide vase qui se danse à présent à tous ces banquets, où ventes affamés et reclus se déchirent à la table des idéaux, où l'on trinque à la misère, tandis que les serviteurs du peuple rongent à même le sol de frêles ossements. Le jour tire sa révérence. On se précipite, place de la nation sera donné le banquet du crépuscule. Et depuis la foule dans laquelle je peine à me trouver une place, j'aperçois ces petits dieux, confortablement assis, auréolés de convictions pernicieuses, couvés des appétits boulimiques de misère et de sang. Le nôtre se lève, tend sa coupe vers l'assistance et demande que l'on entende la cantate des élus. Chantez! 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 Ombe kolo Anthony Miagancho Kombe nyondo Anthony Miagancho
Chantez! Chantez! Chantez l'arrivée de la longue nuit qu'en dessous de ces cieux se joue le crépuscule des dieux. Mais voilà que nous parvient le bouillonnement de la grande forêt équatoriale. Mboulou, Mbulukaka, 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 Nyeno rulungu imbulukaka, mbulukaka, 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 Nyeno rulungu imbulukaka, mbulukaka, mbulukaka, oh mbulukaka. Oh, Moulokaka. Oh, Roulungu, le Tourako, récite avec insistance les dernières heures du soleil qui, chassé par des harpons de criminels démagogues, s'enfuit là-bas dans sa course des infâmes collines qui craignent l'arrivée du jour nouveau. Passé vivant. Je prends ma loupe, je scrute, je veux voir, je veux savoir. Je me mets à gamberger, je veux savoir ce qu'on a loupé. Je retourne dans l'histoire, je déambule, Lumumba est assis là. Le temps d'un café, j'écoute. Je réajuste un bout d'histoire. Je poursuis ma quête. À travers le voile, je veux comprendre le silence. Je veux combler le vide qui ne s'est pas dit. Je veux remplir la case, mais pas celle de l'oncle Sam. Je me retourne. Je discute avec Akhenaton. Lui, il savait. Mais aujourd'hui, rien n'est plus clair. Enseveli sous l'infinité des grandes poussières, je veux lever le voile. Je prends ma loupe, je questionne. Je prends ma plume, je trace. Je prends ma louche, je touille, il y a de la tambouille. Je prends ma houe, je laboure. Je veux comprendre ce qu'on a loupé. Je prends mes binocles, je regarde. Je rencontre deux i dans l'inouï, mais ils ne sont pas jumeaux. Les mots ont repris leur place. Tout devient clair. Tout devient réel. À travers le voile, je cherche Umyobe. J'entends sa voix. Le silence prend vie. Je sais que je suis à ma place. Et même si je n'ai pas tout compris, je sais que le passé n'est pas si simple. Il n'est ni composé, ni imparfait. C'est un passé présent. C'est un passé bien vivant.
C'est un passé présent, Sabine. C'est un passé coloré. C'est un passé qui est nôtre. Parce que dans ce nôtre, il y a nous, mais il y a aussi les autres. Les autres. Eh oh. Eh. Imagine. Non mais, imagine. Imagine un monde au même paysage. Partout, les mêmes rivages, les mêmes visages. Oui. Imagine un monde au même visage. Imagine des personnes au même visage. Imagine-les, même taille, même couleur, même sexe, même corps, même âge. Imagine-les portant le même prénom. Pourtant de différents horizons, mais ayant le même nom. Et même le même surnom. Ces gens et vous, vous nommons tous Jean. Dans cette foule, tu cherches ton ami Jean, qui comme toi, ressemble à tous ces gens qui font tout au même moment. Tu l'aperçois et l'interpelles. Jean! Jean! Et là devant, tu as tous ces gens qui se retournent et te répondent en même temps. De la même voix. Tiens. Alors tu vois... Hein? Ce n'est pas un jeu. C'est à se demander où passerait le jeu. Imagine dans ton quartier les mêmes maisons. Même plan, même couleur, même décor. Dans vos débats, toujours les mêmes raisons. Tout le monde qui a tort ou tout le monde qui est d'accord. Imagine que partout, c'est la même saison. L'hiver au nord, au sud, à l'est, à l'ouest. L'hiver encore et encore. Non mais, imagine. Imagine dans ton assiette les mêmes mets. La même nourriture quoi. Du 1er au 31. Que tu sois à Nantes ou à Port-Gentil, dans ton verre, la même chose qu'on y met. Imagine cet état de fait à l'échelle de ta ville. Imagine que c'est pareil dans tous les pays. Ne trouverais-tu pas cela ville de retrouver la même chose que chez toi lors d'un voyage cher payé? Non mais, imagine. Imagine. N'imagine plus maintenant, réalise. Que c'est vers ce monde que l'on tend, celui qu'on idéalise. Les mêmes villes, les mêmes monuments, les mêmes rythmes, les mêmes instruments. De l'Indien au Pygmée, le même accoutrement. L'humanité est mise plus bas que terre. Et c'est l'originalité de chacun que l'on enterre. La mondialisation nous uniformise. Le monde porte un uniforme, mise sur l'identique. Il paraît que c'est pratique. Il faut être unicolore, unilingore, unicore. Unique quoi encore? Les mêmes chirurgiens redessinent visage et corps. L'Occident veut un peu d'Afrique dans ses fesses et ses lèvres. Du côté du continent noir, un peu d'Europe, donc d'hydroquinone non slave. L'Asie s'extasie devant la beauté occidentale. Revisitant sous la coupe du bistouri, les os, les yeux et le facial. Monde bancal, c'est glacial. À cette différence que l'on éteint, moi, c'est des arcs-en-ciel que je retiens. Que chacun de nous détient, mais que de plus en plus on dépeint. On nous a dit que la différence nourrit les préjugés
et donc il faut lutter, et que c'est elle qu'il faut prétuer. À nos préjugés obèses, je réponds qu'à cette différence, on doit la fertilité de nos imaginaires, la richesse de nos univers, et de colorer nos vies parfois trop ordinaires. À la différence, je dis oui, car c'est elle qui nourrit. À nos différences, je dis oui, pour qu'il y ait toujours un toi, un toi, un nous, un vous, des autres, des couleurs, des vies, une tolérance entre autres. À la différence, je dis oui. Et vous? Oui. À la Il y différence, a moi je aussi, un dis Jean. oui. Il y a aussi moi, un Jean. Et vous? Je suis un Jean. J'ai un Jean. Oui. Et je retourne dans la foule des gens. Oh, Jean. Jean! Aime et rêve. Le rêve est liberté. Le rêve te donne de te livrer. Alors, livre-toi et souris. N'aie pas peur de toi. Tu es juste au bon endroit. Prends ta ficelle et envole-toi. Elle te relie au ciel, d'où tu vois la tête, la terre à l'endroit. Dis-le lui, dis-le moi. Dis-moi je t'aime. Ne sois pas pudique, apprivoise-moi. Dans tes rêves, emporte-moi, vole et aime. Monte, monte, monte et partage. Partage tes rêves. Raconte-moi tes voyages. Apprends, désapprends. Ne sois pas chaste. Le principe est vaste. Aime et rêve. L'amour est ton La loi est inscrite en toi. N'écoute pas le mensonge de l'édit, car c'est toi le roi. Aime et dis-le-moi. Guéris-toi, guéris-moi. Tu sais ce qui fait foi.
le mensonge est poison. Il tue et éteint dans ton cœur l'ardent buisson. Rêve et vole. Le rêve te nourrit. Il te garde en vie. Ne cherche pas les mots adéquats. Le monde entendra les tiens et non ceux de son envie. Sois sincère et délicat. Aime et rêve. Oh, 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 et ton le long, et ton L'amour, c'est bien. Ah, ma déesse, je t'ai rencontré. Et je suis parti ce matin, je pris la pirogue, j'étais avec un pêcheur sur le bouet, et j'ai rencontré ma sirène, ma déesse. Et voilà un poème. Les femmes, que dira-t-on? Que dira-t-on de ton soleil, de ton océan, de ta forêt, de ton fleuve, de ton chant de saison sèche, de la liqueur s'écoulant de ton regard, du tambour de vie de peau sensuellement tendue sur ton ventre? Il se dit que tous se sont levés tôt ce matin, portés par les vents des désirs du sud, qui chassent les rosées de chagrin qui habitent les feuilles sèches de mon cœur. Ce n'est pas fini, hein. Il se dit encore que tous sont partis de ton atelier divin pour sillonner, puis refaçonner les dunes enflammées de ta peau d'ébène, puis parsemer les végétations de ton corps du mystère de la grande forêt équatoriale. Et le lit bouillonnant de ton fleuve, et ton grain de peau luisant au banc de sable, et ta terre ferme de chair ébène irriguée à la saveur du vin de palme. Oh. Le vin de palme. Caliente. On va pleurer. Que dira-t-on de tes seins? Papaye ferme, vie savoureuse de rosée tropicale. Que dira-t-on de ton ventre, tam-tam de vie, de peau tendue, ceinture d'équateur donnant l'heure de la vie à mon vie, sur chaque fuseau de tes vergetures? Que dira-t-on de ton bassin, cruche inépuisable de l'eau gouée? Que dira-t-on de tes hanches, calebasses dansantes offertes aux soifs des rivières du sud? Ô femme de mon pays, mais que dira-t-on de toutes ces merveilles, divinement équilibrées comme une statuette de fécondité? Vous n'êtes pas encore étonné. Ô femme de mon pays, dans le rythme lointain des tambourins du soir, j'entends l'âge de ton fleuve dans la sagesse de ton courant éternel tracer tes sublimes sillons de vergéture. Ça fait Gabonais sont pauvres. À cause de la poétique. Coco.
Coco, regarde. Il est midi de cette nuit sans lune. Et mon bas-ventre crie famine. Je veux un niemboué bien doux, cuisiné avec amour. Coco, cuisine-le-moi. Je te prie, cuisine-moi. Décortique aux doigts mes noix bien mûres. Hein, mon frère? Prends ton temps. Arrache les pointes de tes dents. Doucement. Pilon dans mortier commence avec délicatesse. Puis, bon, pile. Ah, pile! Pile avec vigueur! Pile avec rigueur! Remue. Remue patiemment, afin que tout soit harmonieux. Pile. Bon. Coco, pile. Pile et remue à la fois. Pile à perdre haleine. Bon. Pile plus vite. Presse et qu'on sorte le jus. Presse encore. Presse fort. Mets le tout au feu. Laisse cuire un moment. Ajoute le sel. Un peu de persil. 2 gros oignons. Pelez avant, s'il te plaît. De l'ail. Une pincée d'ail. Aïe. N'oublie rien. Surtout pimente. Mets-y tout l'amour. Mets-y tout le cœur. Mets-y tout le corps. Remue-le bien, remue-le bien, Coco. Goûte-moi ça. Et fais-moi goûter aussi. Oui, comme ça. Comme ça. Augmente le feu. C'est chaud. J'ai chaud. En accompagnement, Coco, je veux de la banane verte. Pas la mûre toute molle. Hein. Non, pas. Je la veux bien en chair, je la veux bien dure. Et comme c'est cuit, passons à table. Mangeons avec les mains. Ouais, les mains. Mangeons avec les doigts. Coco, fais-moi manger. Mets-la-moi dans la bouche. Doucement. Ne m'étouffe pas, Coco. Laisse-moi savourer. Laver la sauce. Attends. Laisse-moi croquer dedans. Je veux encore. Remplis-moi de toi. C'est succulent. Coco, lèche l'assiette. Croque les os. Une dernière bouchée. C'est le pied. Un rot. Je suis comblée. Des restes d'huile de ce copieux mets dégoulinent le long de ma main. Mais m'est-il permis d'en siroter ou d'en frotter? Pareil que ça lisse la peau. Bref. J'aime quand tu cuisines ainsi. C'était Roula. Donc, Rosine, tu as l'honneur. Le pêcheur a rencontré sa déesse. Il a demandé Roula. Roula en omienne, ça veut dire pile.
Voilà, puis la boulette de manioc, la boulette de taro. Et Rosine va nous lire La marchande de nectar. Wow. Ah non. Rebondissement, c'est pas la marchande de nectar. Non. C'est de miel et de flammes. Voilà. C'est vrai qu'il met des amis. C'est très chaud, hein? Oh. C'est chaud. Ouais, chaud. De miel, de flamme, couffin et cancheuse, de soif d'histoire éclaireuse, d'ardeur aveugle de nos désirs. Tu nous prêtes l'éclat ciselé de tes dents pour mordre à chaque fruit la chair avec la précision du sculpteur. Tu défiles nos langues et tu les vois sacler mille vergers. Tu ornes les palais de mille saveurs inconnues. Tu emplis l'hiver de nos narines des senteurs accrochées à l'été des fruits de la grande forêt équatoriale. Tu ouvres les salles au trésor de nos papilles à tous les fleuves qui entassent dans cet océan la pulpe de tes fruits juteux de ce monde. Je brûle dans les braises de ton regard confit. Tes lèvres élèvent dans leur verger de succulents fruits rouges de noirceur qui regorgent de toutes les rosées, de toutes merveilleuses forêts tropicales, pour que, dans nos bouches si impatientes qui ont oublié la saveur enfermée dans les entrailles de la lointaine terre natale, explose l'extase torrentielle de tes merveilleuses confitures. Chaque matin, tu te lèves dans ta robe de forêt pour confier le goût à l'aube quand le soleil fait mijoter à sa surface mille fruits solaires et célestes. Et quand tu te devais du voile de la nuit, tu plonges ces flammes dans le fleuve, ton miel dans le lac, nous offrant la savante confiture des savoureuses fleurs qui éclosent du mystère vivant de ta nudité. Bravo! C'était mon premier slam. Hein? Bravo pour une première. Comme a dit Rosine, qui éclose du mystère vivant de ta savante nudité. Donc, le génie est retourné dans l'eau. L'érotisme aussi est parti. Peut-être pour cette parenthèse. C'est difficile d'approcher, de se rapprocher, mais j'opte pour le silence. Les mots. Le silence des mots. Les mots sont difficiles à sortir de notre cœur, parfois. Ils sont pourtant libérateurs, mais nous tuent, parfois. Les mots passent dans le temps, dans l'espace, dans l'histoire. Nous permettras-tu de nous dire des mots plumes? Les mots passent à travers le corps, comme s'ils étaient imperméables. Les mots transportent la souffrance ou le courage. Les mots voilent les secrets. Ils voilent les gènes. Les mots transpercent la nuit. Nous permettras-tu d'accoucher des mots lumière? Les mots nous disent un peu de nous, un peu de nous-mêmes, un peu de l'autre. Ils circulent, ricochent de l'un à l'autre. Nous permettras-tu
des mots tissés. Les mots revêtent parfois des sens si différents, si sérieux. Ils sont utilisés dans cette réunion qui n'en finit pas et je ne comprends pas. Nous permettras-tu des mots enfants? Les mots sont vomis par la bouche des hommes, à longueur de journée, à longueur de nuit, à longueur d'onde. On dit que ce sont des informations. Nous permettras-tu le silence? Anjogolo, Renda, Renda, va, femme, va, vis et devient. Vous pouvez m'aider à dire ça? Je dis femme, vous répondez va, vis et devient. Femme, Va, vis et devient. femme, Va, vis et devient. femme, Va, vis et devient. Comme tu t'es toujours rêvé, refuse celle qui hurle de ses coups de boutoir, de ses coups de poing sur le visage, qui strient des rayures, et devine des larmes sur tes joues balafrées. Le regard effrayé d'une colère provoquée, car sage, obéissante et silencieuse, tu n'as pas été. Femme, va, vis et devient. Femme, Va, vis et devient. Triste femme, va, vis Et et devient. devient. Tu ne t'as pas tué, il ne t'a pas tué encore. Le peut-il seulement? Tu n'es pas morte encore. Relève la tête, lève-toi. Morte encore? Tu n'es pas. Ces caresses, belles chaque jour sur tes joues en maquillage 3D, t'ont rendue experte pour ton corps peinturé, violacé, courbaturé pour avoir osé dire non en pleine assemblée. Braver le mari, maître, homme de la maisonnée. Efface donc de ton visage tes sourires plaqués, placardés, de ta bouche rendue pulpeuse par le rouge de ton sang. Toi, brave femme, va, Vis et deviens. Redresse-toi, réajuste la fierté de ton pagne, transcende ce corps brisé tant de fois, pour un rue arraché sans ménage, de face ou de force, semblant de mariage. Vois ton aujourd'hui, regarde ton demain, réécris les lignes de ta vie, change ton destin, relève-toi, secoue-toi, exorcise les démons du passé, chasse les horreurs de tes pensées, sors de cette vie maudite et brisée. Et toi, femme,
digne femme, va, vis et deviens. Et toi, femme, digne femme, Va, vis et deviens. ne laisse plus cet homme te battre et te rebattre. Et depuis des années te faire miroiter une vie, un avenir à une autre promise. Ne rêve pas avec le bien de cet autre, car il te sera ravi, ainsi soit-il. Une femme sans un mâle n'est rien, disent-ils. N'entends pas ces balivernes. Toi, belle femme, va, Vis et deviens. Toi, belle femme, Va, vis et deviens. Regarde la jeune fille que tu étais jadis, la tête pleine de rêves, d'envie et de projets. Elle te contemple aujourd'hui et attend de te voir sortir de cette vie dans laquelle elle refuse de te voir vieillir. À présent, regarde-toi, mire-toi, façonnant ton avenir. Femme respectée, admirable, femme accomplie. Hier encore l'œil barré d'un cocard, aujourd'hui loin de ce cauchemar. Comme vous êtes belle, madame. Comme vous êtes belle. Survivore et forte, respectable, digne, honorable, d'avoir osé braver l'interdit qui dit que sans un homme, une femme est vile. C'est faux. Vous avez survécu d'être parti, abandonnant titre de noblesse et d'épouse, prouvant que l'important est de jouir et de resplendir, comme une fleur qui éclot dans la nuit, comme une belle femme épanouie qui désormais sourit à la vie. Toi, femme, belle, va, Vis et deviens. toi, femme, belle, Va, vis et deviens. toi, femme, Va, vis et c'est deviens. faible, hein. Toi, femme, Va, vis et deviens. Et toi, femme, va, Vis et deviens. te voici donc, si petite et si grandiose, si éclatée et si pleine, si jeune et si vieille, vieille de millions d'années avant toi, après toi, jusqu'à moi. Toi, mon début, mon commencement, ma présence, mon évidence, mon afritude et ma négritude. Tes os blancs ont depuis longtemps oublié la couleur de ta peau brûlée. Exposée au regard, tu sais beaucoup et tu ne connais personne. Pourquoi cette fenêtre entre tes yeux et les miens? C'est ce que tes descendants ont créé, un écran pour te capturer. Me capturer? me capturer? Oui, ils l'ont fait. Voici que je me tiens couché ici. Non pas où ma mère et mon père m'ont enseveli. Voici qu'ici je gis dans un lit de verre et non dans le nid douillet de la terre. Emporte-moi, s'il te plaît. Ne me laisse pas ici. Longtemps, leurs yeux se promèneront encore sur moi. Encore, leurs orbites vides déambuleront sur mon corps sans le voir. Toujours cette danse autour de moi qui me rappelle le souvenir si lointain de la danse du feu. Oh, qu'est-ce qu'il me manque? Le feu, la chaleur, la chaleur. Prends-moi dans tes bras. Il y a si longtemps, je n'ai parlé à personne. Ils viennent et me scrutent. Ils parlent et discutent. Ils dissertent et se disputent pour savoir à quoi je ressemblais, comme si je n'étais pas là. Me voici.
que c'est bon de te parler, de te rencontrer, enfin. Je ne savais pas à quoi tu ressemblais. J'ai passé ces 3 derniers millions d'années à imaginer ton visage. Tu es morte avec moi, avant moi. Ton souffle s'est éteint, puis le mien. Te voici donc, si belle et si merveilleuse. Danknecht. Alors, Danknecht est le nom éthiopien de Lucie, qui est au musée national d'Addis Abeba et qui est notre ancêtre commun. Bon, on est près de la fin, mais on ne peut pas faire la fin sans faire intervenir le peuple. Et donc on va faire un dernier texte, un dernier conte, mais il va falloir que vous nous suiviez. Donc c'est simple, lorsque Nanda dira Vauvien, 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 vauvien. vous répondez Io. Allez, on reprend. On essaie. Vauvien, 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 vauvien. Vous êtes magnifique. Vauvien, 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 vauvien. Voilà. Yes, voilà. Voilà. Vauvien. Vauvien, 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 vauvien. Non, il y a une troisième. Ah, on descend. Mais c'est bien. On essaie encore. Oui. Vauvien, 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 vauvien. Et on s'arrête là, on nous fait signe que c'est la fin. Ce sera pour la prochaine fois. Elle a dit c'est proche de la fin. Elle n'a pas dit c'est la fin. Vas-y, termine. Vous avez 1 minute. Non, ça ne peut On pas va faire. une minute, c'est la fin. C'est fini. Merci beaucoup. Bravo, bravo, bravo. Au moins, on a fait